פיין, אונז האלטן דא דף ט' עמוד ב'. So אין די משנה איז געשטאנען אז דיני ממונות, גזירת חבלות, דאס האט מען שוין געסעטלט. און נאכדעם איז געווען די issue פון המוציא שם רע. So האבן מיר געזען המוציא שם רע, אונז האבן געהאט א מחלוקת צו המוציא שם רע דארף האבן די דין תורה, די ממונות'דיגע דין תורה פון המוציא שם רע דארף האבן דריי דיינים אדער 23 דיינים, ס'איז א מחלוקת אין די משנה ר' מאיר און די חכמים, אונז האבן געהאט אכט מהלכים אין די גמרא ווי אזוי צו לערנען די מחלוקת, און אונז גיימער ווייטער. יעצט גיימער אין דיני, עס איז אגב שבאגב, meaning אונז האבן גערעדט פון מוציא שם רע די עדים, האבן מיר גערעדט אביסל כלליות'דיגע הלכות עדות, איז אמר רב יוסף האבן מיר געזען נעכטן, אונז האלט מיר דא ואמר רב יוסף, יא, ואמר רב יוסף, פלוני רבו לאונסו, איינער קומט אריין אין בית דין און ער זאגט אז פלוני רבו לאונסו, אה, זייער א self explanatory sentence, איז עס מיינט אז איינער האט א זכר, איינער האט אים מאנס געווען, so איינער, ער זאגט איינער האט אים מאנס געווען, און איז אזוי. וואס הייסט וואס ער וויל? ער וויל יענעם א קלאגע, ער וויל יענעם מען זאל אים דן זיין, איז אזוי, איז די הלכה איז אז ער איז נישט קיין נוגע בדבר. meaning וואס הייסט א נוגע בדבר? ער איז בנוגע יענעם איז ער א objective מענטש, יא? meaning אזוי, אונז ווייסן מיר דאך אז מען קען נישט זיין קיין נוגע בעדות, און מען קען נישט זיין קיין קרוב צו דעם מענטש, דו קענסט נישט זאגן אז איינער האט בא'עוול'ט דיין קרוב, right? דא דא איז אזוי, דא רבי יוסף מאכט א חילוק צווישן איינער וואס זאגט פלוני רבו לאונסו אדער פלוני רבו לרצונו. איינער וואס זאגט פלוני רבו לאונסו איז דעמאלטס דער מענטש אליין, דער מענטש וואס זאגט די מעשה איז נישט קיין, איז בלייבט א כשר'ע עד ווייל ער האט גארנישט געטון wrong דא, ער איז א victim, ער האט גארנישט געטון wrong, און בנוגע יענעם איז מה זה קשור צו וועם ס'איז געווען? לאמיר זאגן צוויי מענטשן קומען אריין אין בית דין און זיי זאגן פלוני האט רביה געווען א מענטש, זיי זאגן א זכר, זיי זאגן נישט ווער. קען זיין איז דא דא א נארמאלע דין תורה, ס'איז נישט קיין נפקא מינה ווער די אנדערע זייט איז געווען, אויב די אנדערע זייט איז אויך געווען א willing participant איז דעמאלטס פיין, איז דעמאלטס איז דא דא צוויי מענטשן וואס מ'דארף דא דן זיין. אבער צוויי מענטשן ראובן און שמעון קומען אריין און זאגן אז לוי האט רביה געווען א מענטש, ווער? אונז האבן נישט געזען ווער, אבער אונז האבן געזען ער האט רביה געווען א מענטש. פיין, איז דאס א כשר'ע עדות און מ'גייט הרג'נען יענעם. יעצט דא קומט יענער און זאגט, פלוני, יעצט היות ס'איז געווען לאונסו, אויב ס'איז געווען לאונסו, איז דער מענטש וואס רעדט וועגן זיך איז כאילו יענער רעדט נישט וועגן זיך, ווייל ער האט נישט willing, ער איז נישט געווען קיין דאס, און ממילא איז פשט אזוי, ווען ער זאגט לרצונו, ווערט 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 ער א רשע. ער ווערט א רשע ווייל דו האסט עובר געווען אויף איסור אין די תורה, ביסטו נישט נאמן, ביסט נישט נוגע, ביסט ווארפט מען ארויס די גאנצע עדות. אבער אויב ער אויב ס'איז לאונסו, איז דאמאלס לכולי עלמא זיכער אז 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 קען איז וואס געשעט איז הוא ואחר מצטרפין להרגו. meaning אזוי, די victim לאמיר אים רופן, און א אחר איז צוויי כשר'ע עדים לאמיר יא meaning אזוי, לאמיר זאגן ביי דעם אינצידענט איז נאר געווען איין מענטש, א spectator איז נאר געווען איין מענטש, איז די victim מיט דער spectator ביידע זענען צוויי כשר'ע עדים, ווייל ס'איז געווען לאונסו, צו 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 זאגן עדות קעגן די די perpetrator. איז אמר רבי יוסף פלוני רבו לאונסו הוא ואחר מצטרפין להרגו. אבער לרצונו רשע, והתורה אמרה אל תשי רשע, עד. איז דאס איז נאר אויב עס איז לאונסו, אבער אזוי אויב עס איז לרצונו, איז דו האסט דיך אליין מודה געווען אז דו ביסט דא א רשע, און ממילא קען מען דיך נישט נעמען seriously, ווארפט מען ארויס די גאנצע עדות. אבער רבא אמר ניין, אדם קרוב אצל עצמו ואין אדם אצל עצמו רשע. רבא זאגט אז אז ס'ארבעט נישט אזוי. פארוואס? ווייל היות אדם קרוב אצל עצמו, און ממילא איז אין אדם אין אדם אצל עצמו רשע. בעצם ס'מיינט אז דו ביסט נישט נאמן צו זאגן עדות אויף זיך אליינס, ווייל דו ביסט דו ביסט דיין אייגענע קרוב, ביסט דיין אייגענע זיידע. so דו ביסט דיין אייגענע קרוב, היות דו ביסט דיין אייגענע קרוב, ממילא ביסטו נישט נאמן צו זאגן עדות וועגן דיך. איז אפילו איינער זאגט פלוני רבו לרצונו, איז נאך אלץ קען מען אננעמען די עדות בנוגע די פלוני, פשט אזוי, בנוגע די זאך אליינס, לרצונו לאונסו איז נישט קיין נפקא מינה, זאגט רבא, ווייל בנוגע דיך אליינס ביסטו נישט נאמן, so ווען יעדע מאל, די יסוד הייסט פלגינן דבירה, יעדע מאל בית דין הערט דיך זאגן עפעס. וואס איז נוגע דיך און נוגע א צווייטן, די חלק וואס איז נוגע דיך האבן זיי נישט געהערט, זיי האבן עס plain, זיי האבן עס נישט געהערט, ס'האט נישט גע register ט. so any זאך וואס דו זאגסט פלוני רבו, איז אויב דו זאגסט לרצונו לאונסו איז נישט קיין נפקא מינה, ווייל אדם קרוב אצל עצמו, ואין אדם מת מעצמו רשע, ממילא איז וואס דו זאגסט וועגן דיך איז נישט וויכטיג. אבער מצד שני, דא האסטו געזאגט א נארמאלע גאנצע עדות בנוגע פלוני. און דו האסט געזאגט אז פלוני האט רביה געווען א צווייטע איד, א צווייטע מענטש, און ממילא דאס איז א עדות און מ'גייט יענעם הרג'נען, נישט קיין חילוק צו ס'איז לאונסו אדער לרצונו, ווייל פלגינן דיבורא, פלגינן דיבורא מיינט ווען דו, ווען איינער זאגט א עדות בנוגע צוויי אנדערע מענטשן, און איינער פון די מענטשן איז acceptable און איינער פון די מענטשן איז ער נישט נאמן צו זאגן עדות, זאגט רבא אז מען צעטיילט עס און בית דין כאילו האט געהערט צוויי אנדערע אגדות עדות. די אגדות עדות איז בנוגע יענעם, checks out. די אגדות עדות בנוגע זיך האבן אונז נישט געהערט, און ממילא איז געוואלדיג. again, וואס איז די מחלוקת רבא רבי יוסף בעצם צו בית דין קען האט קען האט קען טון selective hearing, צו זיי קענען הערן אזוי ווי די אלטע אידן, ס'איז דא אלטע אידן וואס דו רעדסט מיט זיי וועגן זאכן זיי הערן נישט, פלוצלינג דו רעדסט מיט זיי זאכן זיי זענען אינטערעסירט הערן זיי מחיה, איז דאס די יסוד, די שאלה צו בית דין האט די האט די ענין, יא? ווען זיי הערן א מענטש און ער זאגט פלוני רבו לרצונו, לויט לויט ר' יוסף, בית דין הערט אזוי, פלוני רבו לרצונו, איך פארשטיי נישט, דו ביסט געווען א willing participant, איז אויב אזוי בין איך דאס איז בנוגע אלע די קלאגעס וואס דו האסט פריער געזאגט אין יענע case, בשעת מעשה מענטשן זענען געווען מורא'דיגע willing participants, און נאכדעם איז יעצט אז די tables turn איז יעדער, זיי נישט אזוי. איז א כמובן וואס ר' יוסף זאגט אז פלוני רבו לרצונו, ביסט א רשע, ביסט א רשע ווארף איך ארויס די גאנצע זאך, דו ביסט נישט נאמן. זאגט רבא, ווער האט געזאגט אז ער איז א רשע? ער איז דאך נישט נאמן. און ממילא אונז האבן ניטאמאל געהערט דאס. וואס האבן אונז יא געהערט? פלוני רבו, פלוני רבו גייט מיך שטאלן, לרצונו לאונסו, ס'איז דא דא א גוטע independent עדות. דאס איז די יסוד. וואס? What's a potato? וואס הייסט וואס איז א עדות? און ווייסט אז האט שוין אויפגעמאכט די מעשה. לאמיר זאגן. יא? okay. okay לאמיר זאגן, נו. דא, א מענטש וויל יענעם אוועקלייגן, all he needs is one friend. מ'רעדט בכלל נישט פון דעם. אונז זעמיר נישט חושד, אונז זעמיר דאס נישט חושד, ווייל דעמאלטס צוויי מענטשן קענען פונקט אזוי, אזוי ווי איך קען האבן איין מענטש קען איך האבן צוויי מענטשן. און די, ס'איז נישט, ס'איז נישט נאר, ס'איז. פארוואס איז איין עד נישט גענוג? נו פארוואס? so meaning די תורה trust בדרך כלל די institution פון עדים. יעצט גייען זיין מענטשן וואס גייען נוצן די institution אן definitely און די תורה נעמט אריין account. כ'מיין רב סעדי' גאון אין אמונות ודעות רעדט דערפון אז אז די תורה קען נישט cover ן אלע bases. די תורה זוכט צו מאכן די עפ א סיסטעם וואס גייט ארבעטן. צו עס גייט זיין מענטשן וואס גייען אויסנוצן די סיסטעם און דאס, יא, די תורה ווייסט עס. too bad, אין מה לעשות. און עדות איז באופן כללי א גוטע סיסטעם און די תורה trust עס און עס איז גוט. יעצט דא וואס רבא זאגט איז דא דא אן independent עדות, ער זאגט עדות אויף יענעם. again, ביסט גערעכט, ווען בית דין זעט אז איינער האט א נישט גוטע relationship מיט איינעם און נאכדעם קומט ער זאגן עדות, יעדע decent בית דין גייט טון זייער due process און דרישות וחקירות, און דאס איז די דזשאב פון בית דין, cross examining witnesses. cross examining witnesses דארף מען אייביג טון, ווייל אייביג ווען איינער קומט זאגן אז איינער האט געטון א צווייטע זאך, נאכאמאל, ווען איינער זאגט פלוני רבו לאונסו איז איין זאך, אבער ווען ער זאגט אז ער האט עס געטון פאר יענעם, נו בית דין האט דעמאלטס נישט קיין סיבה אריינצוקוקן אין דעם. אייביג דארף מען דאס, פיין לאמיר גיין ווייטער. אמר רבא. פלוני בא על אשתי. איז הוא ואחר מצטרפין להורגו אבל לא להורגה. אה, ווייטער, דא האט איינער געזאגט פלוני בא על אשתי, איז דעמאלטס איז דאס די פשוט אז להורגה איז מען דאך נישט נאמן, ווייל ס'איז זיין ווייב און ער איז א קרוב פאר זיין ווייב, אבער צו הרג'נען יענעם, הרג'נען יענעם איז דאך נישט, איז פלגינן דיבורא. איז מען אים מחייב עס צו געבן? יא זיכער. שווה נפשך תחדי איסורא. אבער ער גייט, יא זיכער. זאגט די גמרא, מאי קא משמע לן, חוץ אויב דו זאגסט ס'איז געווען באונס. זאגט די גמרא, מאי קא משמע לן, דפלגינן דיבורא, היינו הך. די גמרא פארשטייט נישט, וואס איז דער גרויסער חידוש דא? דו האסט געזאגט אז איינער האט געזאגט צוויי עדות'ן, איינער וועגן פלוני, איינער וועגן זיין ווייב. האסטו געזאגט אזוי, אויף די ווייב איז נישט נאמן, אבער בנוגע פלוני איז יא נאמן. האסט מיר געזאגט די זעלבע זאך א מינוט צוריק, פלגינן דיבורא, וואס ווערסטו אזוי excited? זאגט די גמרא, מהו דתימא, אדם קרוב אצל עצמו אמרינן אצל אשתו לא אמרינן. און ממילא אפילו בנוגע זיין ווייב זאל ער אויך זיין נאמן. וואס דאס איז אביסל אינטערעסאנטע חידוש, אבער עס קען גראדע זיין א פארקערטע וועג פון לערנען די גמרא אויך. אז ווען זאגסטו פלגינן דיבורא? פלגינן דיבורא גייסטו זאגן ווען ס'איז. Okay, לאמיר שטיין אהין. Okay, על כל פנים, איז, לאמיר לערנען ווי רשי. אז אז אדם קרוב אצל אשתו לא אמרינן און ממילא זאל מען נישט, זאל מען אננעמען די עדות אפילו להרגה אויכעט, קא משמע לן אז נישט. פיין. אמר רבא פלוני בא על נערה מאורסה. און מ'זאגט נישט וועלכע נערה מאורסה. און היות מ'זאגט נישט וועלכע נערה מאורסה, האבן זיי נישט, זאגן זיי נאר עדות צו הרג'נען פלוני. גארנישט מיט די נערה מאורסה, ווייל די נערה מאורסה ווערט אויך affected, ווייל ווען זי גייט, די נערה מאורסה גייט חתונה האבן אדער אויב זי האט שוין חתונה געהאט, איז איר מאן ווען ער גייט אויסגעווען גייט ער איר נישט דארפן צאלן כתובה, איז אויב אזוי איז דא דא א ממונות'דיגע קלאגע קעגן די נערה מאורסה, אבער זי איז א זי איז א anonymous נערה מאורסה, און ממילא איז נישט דא דא קיין איין מענטש וואס מ'האט דא בא'עוול'ט מיט געלט, איז וועגן דעם והזמו נהרגין ואין משלמין ממון. אבער אויב זיי זאגן בתו של פלוני והזמו דאמאלס נהרגין ומשלמין ממון לזה נפשות לזה. אויב עדים קומען און זיי זאגן אזוי, פלוני ראובן האט האט געזינדיגט מיט פלוני'ס נערה המאורסה בת פלוני. יעמאלט האבן זיי דא געזאגט אזוי, איין עדות נפשות בנוגע דעם פלוני, און איין עדות ממון בנוגע פלונית, אז זי גייט נישט יעצט באקומען כתובה. און ממילא ממון לזה נפשות לזה, זאגט מען נישט קם ליה בדרבה מיניה אזוי ווי נעכטן געזען אין די דף, און ממילא אויב זיי גייען אויב מען גייט זיי מזים זיין, גייען זיי דארפן צאלן ממון מיט נפשות. ואמר רבא, פלוני רבע השור, איינער האט רובע געווען א שור. Okay. וואס טוט מען? איז די איז די זאך איז אזוי. פלוני הרג'ט מען. פלוני הרג'ט מען. און די שור הרג'ט מען אויכעט. די פראבלעם איז די שור איז anonymous. איז anonymous. קיינער ווייסט נישט ווער דער שור איז. איז פלוני רבע השור והזמו נהרגין ואין משלמין ממון. אבער אויב ער זאגט פלוני האט רובע געווען שורו של פלוני והזמו, איז דאמאלס נהרגין ומשלמין ממון, ולזה נפשות לזה. יא, meaning, זעלבע יסוד ווי פריער. היות די הלכה אייביג איז ווען איינער איז רובע שור הרג'ט מען די שור, ואת הבהמה תהרוגו, און ממילא איז ווען ווען איינער קומט אריין און זאגט אז ראובן האט רובע געווען שמעון'ס שור, איז דעמאלטס גייט מען הרג'נען שמעון'ס שור. איז אויב אזוי יעצט האט מען מזים געווען די עדים, איז גייט מען הרג'נען די עדים ווייל זיי האבן געוואלט הרג'נען ראובן, און זיי גייען דארפן צאלן פאר שמעון געלט ווייל זיי האבן געוואלט אוועקנעמען שמעון'ס שור, און ממילא דאס איז די זעלבע זאך ווי פריער. זאגט די גמרא, exactly די point, וואס זאגסטו דא? התם למה לי היינו הך, זאגט די גמרא משום דקבעי בעי עילויה, ווייל די גמרא געהאט א איבעיא אויף דעם, דבעי רבא, פלוני רבע שורי, מאי? איינער האט געזאגט פלוני האט רובע געווען זיין אייגענע שור, meaning איינער קומט, איינער זאגט אז פלוני האט רובע געווען מיין שור, so דא זאגט ער עדות אויף פלוני, ער זאגט ער זאגט עדות אויף פלוני און ער איז אויך תובע פלוני געלט, right? So דא איז אזוי מאי מי אמרינן אדם קרוב אצל עצמו ואין אדם קרוב אצל ממונו, גלייבט מען אים בנוגע שורי אדער נישט? או דילמא אמרינן אדם קרוב אצל ממונו, זאגט מען אדם קרוב אצל ממונו אדער נישט? אונז ווייסן מיר אדם קרוב אצל עצמו, אונז ווייסן מיר אדם קרוב אצל אשתו, און ממילא יעדע זאך בנוגע עצמו און אשתו איז ער נישט נאמן. דא וויל איך וויסן אזוי, דא סוף כל סוף איז דא ממון לזה נפשות לזה, ווייל דאס אז ער האט רובע געווען מיין שור, די נפשות האט גארנישט מיט מיך. יא די זעלבע מענטש קען נישט מאכן צוויי payments, הרג'נען און באצאלן, און דא זעט תובע די זעלבע מענטש, ביידע. וואס האט עס מיט מיך אבער? ס'האט צו טון, די מענטש קען נישט מאכן א payment, קם ליה בדרבה מיניה. וואס מיינט קם ליה בדרבה מיניה? ניין, דו האסט באצאלט צוויי זאכן. דא האסטו צוויי מענטשן sitting, ער פרעגט סתם קם ליה בדרבה מיניה, יא, א רגע, קם ליה בדרבה מיניה, איין מינוט, קם ליה בדרבה מיניה מיינט אז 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 א מענטש האט געמאכט א מענטש האט געמאכט איך בין נישט תובע וואס ניין אבער אבער איך אה, גראדע די גמרא איז יעצט נישט busy מיט די געלט. די גמרא איז נישט busy מיט די געלט. די שאלה צו מען הרג'ט די שור. אה, דאס איז דאס איז דאס. איך האב גע focused אויף די אנדערע נקודה. די שאלה צו מען הרג'ט די שור אדער נישט. אויב מען גייט יענעם מזים זיין. ניין, מען האט דאך נישט יענעם מזים געווען. איז די משל איז אזוי, ווען איינער זאגט פלוני האט מזנה געווען מיט אשתי, איז דעמאלטס זאגט מען פלגינן דבירה ווייל אדם קרוב אצל אשתו. אבער אויב מען זאגט פלוני רבע שורי איז אדם קרוב אצל ממונו גייט מען הרג'נען די שור אדער נישט? זאגט די גמרא, וואס איז די בעיא דפשטא, אדם קרוב אצל עצמו ואין אדם קרוב אצל ממונו. לאמיר גיין, דארף אניאגן א בלאט אין די נעקסטע פופצן מינוט. זאגט די הייליגע, עס איז געשטאנען אין די משנה מכות בשלושה. מנא הני מילי, עס איז געווען א מחלוקת רבי ישמעאל און די חכמים, צו מלקות, פלוני האט געגעסן חלב, און יעצט גייט מען אים דן זיין. גייט מען אים דן זיין בבית דין של שלושה אדער בית דין של עשרים ושלושה? זאגט די גמרא מנא הני מילי בשלושה אמר רב הונא אמר קרא ושפטים. ס'שטייט אז ווען איינער גייט באקומען מלקות זאל מען קומען אין בית דין, און בית דין וועט אים דן זיין, מען רעדט דארט נישט פון מלקות אבער whatever. שטייט כי יהיה ריב בין אנשים ונגשו אל המשפט ושפטים והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, און נאכדעם שטייט דארט מלקות, מען רעדט דארט יא פון מלקות. יא, so ס'שטייט אין די פסוק אז מענטשן וועלן ברענגען א צווייטע מענטש אין בית דין און מ'וועט מעיד זיין, על כל פנים איז איז ס'שטייט די שבטים, שבטים איז צוויי, ואין בית דין שקול מוסיפין עליהם עוד אחד, זאגט די גמרא הרי כשלושה, זאגט די גמרא אבער ס'איז נישט מדויק, ווייל קוק דארט אריין אין די זעלבע פסוק שטייט והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, איז והצדיקו איז ווידער צוויי דיינים, והרשיעו איז ווידער צוויי איז נאך צוויי דיינים, איז צוויי פון די שבטים, צוויי פון די צדיקי און צוויי פון די שיע, זעקס, איין בית דין שקול מוסיפין עליהם עוד אחד איז זיבן. איז אויב אזוי based אויף דיין איינציג דיין אייגענע פארמולע, איז דו נוצט דא א פסוק וואס שטייט די שבטים, די פסוק האט actually בנוגע די דיינים זעקס, איז אויב ס'האט זעקס לייגט מען צו איינס איז זיבן, איז אויב אזוי וואלט געדארפט זיין בית דין א מלקות וואלט געדארפט זיין זיבן. דאס פרעגט די גמרא. אלא מעתה, והצדיקו שניים והרשיעו שניים הרי כשבעה. זאגט די גמרא ההוא מיבעי ליה כדי ניין, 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 אזוי. איך בלייב מיט מיינע שבטים. שבטים זאגט אז מלקות געבן אן א בית דין פון צוויי plus איינס איז דריי. נאר וואס? וואס מיינט והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע מ'גייט דרש'ענען די פסוק. אבער פאר מ'גייט לאמיר אויסרעדן די דרש. שטייט אזוי והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, און נאכדעם גייט מען געבן מלקות. זאגט די גמרא וואס זאגסטו מיך א גאנצע מעשה? מ'האט מצדיק געווען א צדיק, מ'האט מרשיע געווען א רשע, און די רשע גייט באקומען מלקות. וואס האט די רשע, וואס האט די רשע'ס מלקות מיט די צדיק'ס צדקות? ס'איז דא דא צוויי מענטשן לאמיר זאגן, און בית דין איז מצדיק איינעם און מרשיע א צווייטן, וואס איז נוגע פאר בית דין, פאר די תורה, פאר די רשע, דאס אז די צדיק האט מען מצדיק געווען? ס'איז צוויי אנדערע זאכן, די סיבה וואס מ'גייט דיך געבן פעטש איז ווייל דו האסט געגעסן חלב, אדער whatever אין די fight ביסטו געווען ביסטו געווען א רשע, וואס האט עס מיט די fact אז איך בין גערעכט? די גמרא מוטשעט זיך אויף די והצדיקו את הצדיק, וואס איז נוגע די והצדיקו את הצדיק צו די מלקות? זאגט די גמרא נישט דאס איז די מעשה, די מעשה איז עפעס אנדערש אינגאנצן, די מעשה איז אז דא געקומען עדים און זיי האבן אויפגעבאקן א מעשה קעגן א וואוילע צדיק, ס'איז דא דא א צדיק און די עדים קומען זאגן אז ער האט געגעסן חלב, לאמיר זאגן יעצט ער איז א צדיק, א צדיק עסט נישט קיין חלב, געקומען עדים זוממין, און די עדים זוממין והצדיקו את הצדיק, זיי האבן מצדיק געווען די צדיק, זיי האבן געפראווט אז די דורך דעם וואס זיי האבן געמאכט והרשיעו את הרשע, דורך דעם וואס זיי האבן established אז די עדים זענען עדי שקר זענען עדים זוממין, און והרשיעו את הרשע איז געווארן יעצט והצדיקו את הצדיק, און זיי האבן יעצט מצדיק געווען די צדיק וואס האט קיינמאל נישט געגעסן קיין חלב, און וואס גייט מען טון? והיה בנכות רשע גייט מען געבן פאר די רשע, ווער איז די רשע? די עדים זוממין, גייט מען זיי געבן מלקות. בסדר? ס'איז א שטיקל תורה. נו, ניין. יא. יא. אה, זייער גוט. זייער שיין. יא, ווייסט וואס זאגט דאס האט דער פאר מאל אז יצטרך עמך בית ישראל לא לזה לזה ולא לעם אחר. אז מ'זאל נישט דארפן צו אז דאס אז דו זאלסט זיין א צדיק זאל נישט דארפן צוקומען צו די fact אז יענער רשע דו ביסט זיין דו זאלסט זיין א צדיק בזכות עצמך. ס'איז אביסל פארקערט פון וואס דו זאגסט. על כל פנים איז הערסט די שטיקל תורה וואס עולא זאגט? עולא זאגט אזוי, והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, פרעגט ער אין זיין קשיא, וואס האט די fact אז די צדיק איז א צדיק מיט דאס אז די רשע איז א באקומט מלקות? זאגט ער, דו פארשטייסט די מעשה, מען רעדט פון א צדיק וואס די רשע האט אים געוואלט מאכן א רשע, meaning, די רשע האט געזאגט אז די צדיק געסן חלב, קומען צוויי עדים און זיי זענען והצדיקו את הצדיק, זיי זענען מגלה, דורך דעם וואס זיי זאגן והרשיעו את הרשע אז זיי זענען עדים זוממין איז נתגלה געווארן יעצט אז ער איז א צדיק מעיקרא, און וואס גייט געשען והיה בנכות רשע אז די עדים זוממין גייען באקומען מלקות. Beautiful. זאגט די גמרא, די והצדיקו את הצדיק, לעולם אונז גייען מיט די שבטים, ממילא מען דארף דריי. נאר ההוא מיבעי ליה לדעולא דאמר עולא רמז לעדים זוממין התורה מנין, וויאזוי ווייסט מען ס'איז דא אזא זאך עדים זוממין? האקט די גמרא אפ, וואס הייסט רמז לעדים זוממין? והכתיב אשר זמם, איז דאך א אפענע פסוק, אלא רמז לעדים זוממין שלא כמנין, ס'איז א גרויסע חידוש אז עדים זוממין זאל באקומען מלקות ווען זיי ווילן מחייב זיין איינעם אנדערש מלקות. נו, ווי ווייסט מען? דכתיב והצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע, פרעגט ער, משום דהצדיקו את הצדיק והרשיעו את הרשע? און וועגן דעם והיה בנכות רשע? ניין. עפעס פעלט דא. זאגט ער אזוי, אלא עדים והרשיעו את הצדיק. וואס עדי אחרינא והצדיקו את הצדיק דמעיקרא? זיי זענען, זיי שטעלן, זיי establish ן טאקע אז ער איז א צדיק. ושוינהו להנך פאר די עדים רשעים. און והיה בנכות רשע אז זיי באקומען מלקות. די גמרא ותיפוק ליה מלא תענה, ס'דאך א לאו אין די תורה מ'טאר נישט זאגן עדי שקר און ממילא זיי באקומען נישט מלקות וועגן זיי האבן געוואלט יענער זאל ווערן מחיוב מלקות. זיי באקומען מלקות ווייל זיי האבן געזאגט עדי שקר איז א לאו אין די תורה פונקט אזוי ווי חלב. זאגט מען ניין דאס איז נישט אמת, משום דוד לאו שם המעשה ולאו שם המעשה הנוקן עליו. א לאו שם המעשה זאגן עפעס, דאס נישט. נאר דא דא א חידוש, איידעם זאל מען חידושי, דא דא א אנדערע חידוש, און פיין. זאגט די הייליגע גמרא משום רבי ישמעאל אמר בעשרים ושלושה אז וואס אז אז מלקות איז נישט שבטים פון two plus one equals three און דאס, ניין, דא איז עפעס אנדערש. מלקות באקומט מען, דארף מען א בית דין של עשרים ושלושה. מאי טעמא דרבי ישמעאל אמר אביי עשי רשע רשע מחייבי מיתות. כתיב הכא והיה בן הכות רשע, ווען מ'רעדט פון מלקות, יא, בן הכות, מ'שלאגט די רשע, וכתיב התם אשר רשע הוא למות, אז איינער וואס איז חייב מיתות בית דין איז א רשע, מה להלן דיני נפשות בעשרים ושלושה, אף כאן ביי מלקות בעשרים ושלושה. רבא אמר מלקות במקום מיתה עומדת. מלקות איז בעצם קוואזי סעמיי ניאו מיתה. ס'איז א סוג של מיתה. יא, מ'האר. נאכאמאל, ס'איז בעצם א בחינה פון מה לי קטלא כולא מה לי קטלא פלגא. דו הרג'סט א מענטש, איז דו קענסט הרג'נען א מענטש אינגאנצן, און דו קענסט הרג'נען א מענטש דורכ'ן diminish ן דעם מענטש, און דורך אים אראפברענגען, און דורך אים שלאגן און damage ן און injure ן, און דאס איז א געוויסע מין מיתה, און ממילא איז, איך דארף נישט צוקומען צו א גרויסע fancy גזירה שווה, ס'איז בעצם, אזוי ווי אויב הרג'נען דארף עשרים ושלושה, איז אויב אזוי injure ן איז אויך דארף עשרים ושלושה, ממילא דארף מען עשרים ושלושה. איז זאגט די גמרא אמר רב אחא בריה דרבא לרב אשי, איז רבא'ס זון געזעצן ביים שיעור, און ער פרעגט רב אשי, פרעגט ער אזוי, אי הכי, אומדנא למה לי? לימחי ואי מאיס נימות. די הלכה איז אז ווען איינער מחויב מלקות איז די ערשטע זאך איז ער גייט צו א checkup ביי א דאקטער, top to bottom, מאכט א גוטע checkup זען פונקטליך וואס די מענטש'ס capacity איז, וויפיל מלקות. איינער איז געזונט ווי א בער געבט מען אים 39 מלקות, אויב נישט געבט מען אים וויפיל די דאקטער זאגט, divided by דריי, מען דארף עס קענען מאכן אין דריי, ווייל ס'דארף זיין דריי sets ווי רחמי כפר און whatever ס'איז, איז איז so לאמיר זאגן דער מענטש איז נאר דער מענטש איז capable פון 20, וויפיל מלקות גייט מען אים געבן? גייט מען אים געבן 18, זייער גוט, איינער קען דא math, גייט מען אים געבן 18, פרעגט די גמרא, איך פארשטיי נישט, גיב אים 39, וואס ביסטו concerned? ער גייט שטארבן? זאל ער שטארבן! אונז האבן דאך יעצט געשמועסט אז מלקות, בעצם ווען אונז זעמיר דן א מענטש אין מלקות, האט די טאטע געזאגט אז ס'איז א בחינה פון מיתה, איז אויב אזוי, און וועגן דעם דארף מען א בית דין של עשרים ושלושה, איז יאללה, נאכאמאל, אונז גיימיר אים נישט הרג'נען, אבער די form פון מיתה וואס די תורה האט גוזר געווען פאר דעם מענטש איז, מיתה דורך מלקות. יעצט again, נארמאל נאטירליך גייט א מענטש נישט שטארבן, אבער דער מענטש, אויב די תורה האט אים געגעבן א דין פון 39, מען אים געבן 39, איי ער גייט שטארבן? שילך, וואס גייט מיך אן? אזוי פרעגט רבא'ס זון, meaning לויט ווי דער טאטע האט געלערנט אז מיתה במקום מלקות, מלקות במקום מיתה עומדת, איז אויב אזוי זאל מען אים זאל מען אים שלאגן. זאגט ער אים, אמר ליה, אמר קרא ונקלה אחיך לעיניך, כי מחית אגבי דחיי מחית. זאגט ער, ניין דו כאפסט נישט, די דין פון מלקות איז דארפסט שלאגן א לעבעדיגע מענטש, נישטא קיין point פון שלאגן א טויטע מענטש. נישט דאס די מצוה. און ממילא בית דין דארף דא שלאגן אחיך. ווען ער איז טויט איז ער נישט אחיך. דו גייסט שלאגן 39 מלקות, דו האקסט א טויטע קערפער, האסטו גארנישט געטון, נישט דאס די מצוות התורה. זאגט ער, אלא דתניא, זאגט ער, אבער איך האב א אנדערע קשיא. אמדוהו לקבל עשרים, אויב מען האט געגעבן עשרים, מכין אותו, אין מכין אותו למכות הראויה להשתלש, דארף זיין divided by three, וכמה הן תמני עשרה איז 18. פרעגט ער, ער קען באקומען 20, right? so וואס גייט געשען? איך גיי אים איבערציען די שטריק, איך גיי אים געבן 21, וואס גייט געשען? גייט ער שטארבן ביי די 21סטע. אבער ביי די 21סטע האט ער נאך געלעבט, ווייל זיין capacity איז 20. so נאך 20 לעבט ער נאך. so ווען איך שלאג אים די 21סטע לעבט ער נאך. איז 21 קען איך אים שלאגן, וואס וועט געשען? וועט ער שטארבן, again די יסוד איז איך בין נישט concerned ער זאל שטארבן, ווייל די תורה האט גוזר געווען פון בעצם א גזירת מיתה פון מלקות, איז אויב אזוי, איי האסטו געזאגט א מינוט צוריק אז אז ער דארף לעבן, ער לעבט, בשעת די מלקות לעבט ער, נאכדעם ווען איך נעם אראפ דעם strap וועט ער שוין נישט לעבן, אבער בשעת איך האב עס ארויפגעלייגט האט ער געלעבט, איז אויב אזוי וואס גייט מיך אן? זאגט ער, ניין 39 קען איך נישט ווייל די מצוה התורה איז נישט צו שלאגן א טויטע קערפער. און ממילא איז נישטא קיין סיבה אים צו געבן פון 20 ביז 39. אבער די 21סטע לעבט ער נאך בשעת ער כאפט עס, די 22סטע וועט שוין זיין טויט, אבער די 21סטע וועט ער נאך לעבן, איז אויב אזוי זאל מען עס לאזן, איז אט דאס. זאגט די גמרא, וכי מית באחדא לימות, דאמר כי מחית, ווייל ווען איך האב עס געשלאגן, א גברא דחיי קא מחית, א גברא דחיי קא מחית, אמר ליה ניין, אמר קרא ונקלה אחיך לעיניך אחר שלקה אחיך בעינא וליכא. ס'דארף זיין ונקלה אחיך, ס'דארף זיין א געשלאגענע ברודער. דו גייסט נישט, די result פון מלקות איז ארויסצוקומען דא מיט א אנגעשלאגענע איד. ווייל ער האט געזינדיגט באקומט ער, איז דארף ער זיין אנגעשלאגן. דו גייסט נישט האבן די result, ווייל דו גייסט אנגעקומען דא מיט א טויטן מיט א ארון, דאס איז נישט די תורה, די תורה וויל זאלסט האבן א אנגעשלאגענע מענטש, און דאס גייסטו נישט האבן. עיבור החודש בשלושה. עיבור החודש, שלומי קוקט אויף די זייגער, יעדער קען זיך בארואיגן, אונז האבן נאך פינף גאנצע מינוט. איז זאגט די גמרא אזוי, עיבור החודש בשלושה. זאגט די גמרא, איך פארשטיי, איז אזוי, ערשט, וואס מיינט עיבור החודש? אונז האבן מיר געשמועסט, כ'מיין בשעת מ'האט געלערנט די משנה, אז א חודש איז לאנג כ"ט י"ב תשצג, אזוי גרויס איז א חודש. דאס מיינט twenty nine days, 12 hours און 793 חלקים. אזוי גרויס איז א טאג, I'm sorry, א lunar month. א חודש הלבנה. יעצט, ממילא גייט מען מוזן האבן בערך האלב פון די יאר מלא האלב פון די יאר חסר. עס איז מוזן געשען. יא, ווייל היות א חודש איז 29 און א האלב טעג, איז, און מען קען דאך נאר האבן חדשים פון גאנצע טעג, איז גייסטו דארפן split ן די יאר צווישן א מלא מיט א חסר. וואס מיינט א מלא וואס מיינט א חסר? א מלא מיינט א חודש האט 30 טעג, נישט קיין צוויי טעג ראש חודש. דער חודש איז 30 טעג, ראש חודש גייט זיין יום למד א', יא? יא. איז אונז זעמיר היינט confused ווייל היינט האבן מיר צוויי טעג ראש חודש. לאמיר פארגעסן פון צוויי טעג ראש חודש. אן קיין צוויי טעג ראש חודש בעצם. עס גייט זיין האלב פון די יאר גייט האבן חדשים פון 30 טעג, און די אנדערע האלב יאר וועט האבן פון 29 טעג. Beautiful. יעצט, היינט האבן מיר אזא חשבון מיט א לוח, מ'איז נישט געווען confused. יעצט אזוי. די משנה איז געשטאנען אז עיבור החודש, עיבור החודש מיינט ווען בית דין זאגט אז דער חודש גייט זיין 30 טעג, ס'איז א מעוברת דער חודש, יא, ס'איז עקסטערע גרויס, ס'האט א עקסטערע טאג, אזוי ווי א שנה מעוברת, שנה מעוברת האט א עקסטערע חודש, איז דא א חודש מעובר וואס דער חודש האט נאך א טאג. יעצט ווען בית דין איז מעבר דער חודש, meaning, יעצט איז לאמיר זאגן כ"ז חשוון, און בית דין establish אז חשוון גייט זיין ל' טעג, איז דעמאלטס, דאס הייסט עיבור, נישט כסלו. חשוון גייט זיין א מעוברת, א מעובר. חשוון גייט האבן נאך א טאג. אה, די, אה, אה, I'm sorry, I'm sorry, יא, יא, sorry, okay. היינט איז כ"ו חשוון, כ"ו כסלו. So כ"ו כסלו, אויב בית דין גייט זאגן אז די יאר כסלו האט 30 טאג. די דין, די בית דין, די מעמד דארף האבן דריי דיינים. זאג מיר איך בין confused, איך פארשטיי נישט. ס'דא די חשבון, דו קענסט זאגן די חשבון דארף האבן 30 טעג, דארף האבן דריי דיונים צו קענען דאס אוועקשטעלן. קענסט מיך זאגן עס מקדש צו זיין, זאג מיר אבער איך פארשטיי נישט פארוואס, זאג מיר אזוי, עיבור החודש בשלושה חישב לא קתני, קידוש לא קתני, אלא עיבור, אז מ'זאל עס מעבר זיין. ווען דו רעדסט פון די מעמד אז בית דין רופט עס אויס, זיי זאגן מקודש מקודש אז ס'האט א עקסטערע טאג הער איך. אבער דו זאגסט דאך סך הכל אז דאס אז מ'לייגט צו א טאג, זאגט ער איך האב א זייער גוטע עצה, לייג נישט, מאך נישט קיין שום מעמד, טו גארנישט, טו גארנישט. די עיבור איז נאכן חישוב. ס'איז נישט גארנישט. אויב דו establish ט נישט טאג 30 אלס ראש חודש איז by default געווארן יעצט, די יום ל' איז יעצט געווארן יום ל' פון די פריערדיגע חודש. ווער דארף וויסן קען נישט וויסן. מען וועט אויסרופן ל' א' אז ס'איז ראש חודש, און רוף גארנישט אויס אויף טאג ל', איז דעמאלטס איז עיבור החודש, וואס דארפסטו מאכן א מעמד? לא לקדשא ממילא לעבר. אמר אביי, תני קידוש החודש, ביסט גערעכט, ס'מיינט קידוש החודש, אז נישט עיבור החודש, קידוש החודש, קידוש החודש מיינט אז בית דין זאגט מקודש מקודש אויף ראש חודש, די מעמד דארף האבן דריי דיינים. תניא נמי הכי, קידוש החודש ועיבור השנה בשלושה, זעסט נישט עיבור השנה, קידוש החודש, דאס מיינט אויף ראש חודש זאגן מקודש מקודש, עיבור השנה מיינט ווען מ'לייגט צו א אדר, איז דעמאלטס דאס דארף זיין בשלושה דברי מאיר. אמר רבא, ס'איז א גוטע שטיקל תורה, אבער והא עיבור קתני? דו קענסט נישט דאס טון צו א משנה. דאס איז אויפגעמעסט א משנה. די משנה זאגט עיבור החודש, דו ביסט נישט געווען comfortable, האסט אויסגעמעקט, מען טוט דאס נישט. איז רבא זאגט, איך בין מסכים מיט דיך אז דאס איז פשט אין די משנה, אבער דארפסט אריינלערנען, you have to do a little more effort, עס אריינצולערנען אין די משנה אז זאל שטימען, אויב נישט איז עס סתם געמעקט. און אמר רבא, קידוש ביום עיבור בשלושה. אה, אז ווען בית דין איז מקדש אין א טאג, meaning אזוי, ווען בית דין מאכט א חסר, דאס מיינט, ווען אויף day 30 זאגט בית דין אז דאס איז עכט day one פון די נייע חודש, דאס דארף האבן קידוש, אין הכי נמי. אויב ס'גייט זיין א מלא, דארפסטו נישט מקדש זיין. פארוואס? ווייל דו לאזט עס לויפן און דעמאלטס דארפסטו עס נישט מקדש זיין. ווייל א חודש קען נישט האבן מער ווי 30 טעג, און ממילא אויב די יאר גייט, אויב די חודש גייט זיין א מלא, איז דארפסטו אפילו נישט מקדש זיין נעקסטע חודש. ווייל וואס דו גייסט טון איז, דו גייסט עס לאזן פארן, די חודש גייט ווערן 31, עס מודיע זיין פאר די עולם אז די חודש איז געווען 30, און טאג 31 איז ראש חודש. און אחר עיבור ליכא קידוש, און נאכדעם וואס א חודש איז למד, דארף דער ראש חודש נאכדעם נישט מקודש מקודש. ווען דארף מען מאכן א מעמד פון דריי דיונים וואס בית דין זאגט מקודש מקודש, דאס אויב די חודש פריער געווען חסר, ווייל היות דער חודש האט געקענט זיין דריי, היינט האט געקענט זיין למד, און איך וויל establish ן אז היינט איז נישט למד היינט איז א', דאס דארף דריי דיונים זאגן מקודש מקודש, אבער אויב איך האב עס געלאזט די למד לויפן, און יעצט איז טאג למד א' איז ראש חודש, דאס איז by default, ווייל אויב בית דין האט נישט נעכטן געזאגט מקודש מקודש, איז אין הימל האט מען געזאגט מקודש מקודש אויף א', איך דארף נישט אז מען זאל היינט זאגן מקודש מקודש בית דין, שגעון וואס זענען דיינע options? ס'נישט דא אין די book א טאג פון 31 טעג, איז אויב בית דין האט נישט געמאכט יום למד ראש חודש, איז דעמאלטס by default וואס זיי האבן געטון ביי גאר ביי שב ואל תעשה איז אז זיי האבן געזאגט אז יום למד א' גייט זיין א', און ממילא ווען דארף מען האבן מקודש מקודש? נאר ביי חודש חסר, נאר נאך א חודש חסר, אבער נאך א חודש מלא דארף מען נישט ומני ר' אלעזר בן צדוק, ניין רבי אלעזר בן צדוק אומר, אם לא נראה בזמנו אין מקדשין אותו, שכבר קדשוהו בשמים, אז אויב די חודש אויב די לבנה איז נישט געקומען באצייטנס איז מען עס נישט מקדש, ווייל אין הימל האט מען עס מקדש געווען. ר' נחמן אמר ניין, קידש אחר עיבור בשלושה ביום עיבור ליכא קידוש. ר' נחמן זאגט פונקט פארקערט, ווען איז מען מקדש א חודש? נאר ווען נאר נאך א מלא, אבער די טאג פון א חסר איז מען נישט מקדש, מען רופט עס נאר אויס, ומני פלימו דתניא פלימו אומר בזמנו אין מקדשין אותו שלא בזמנו מקדשין אותו. מען איז עס נאר מקדש, מען איז נאר מקדש א חודש שלא בזמנו. בזמנו דהיינו די נאטירליכע די דרייסיג טאג איז מען נישט מקדש, ווייל דאס איז די default. די default דארף מען נישט מקדש זיין. אויב ס'גייט זיין א עקסטערע טאג אין א חודש, דעמאלטס דארף מען עס establish ן. אבער אבער סתם אזוי דארף מען נישט מקדש זיין. דערמאנט נאך דריי שורות ביז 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 די end פון די סוגיא. ארי ערב השמע לעולם חישוב קטנה. מען רעדט פון חשבונ'ען. דאס מאי און מאי עיבור חישוב די עיבור. ואיידער געבוירן מוזן עיבור שנה מ'גייט לערנען א מינוט עיבור שנה נישט א מינוט מארגן תנא נמי עיבור חודש. וואס זאגט ער? אז מען רעדט אז בית דין זעצט זיך אוועק און בית דין דארף מאכן אלע חשבונות צו דער חודש דארף זיין א מלא אדער א חסר, די די מעמד די זיצן און establish ן די מעמד דארף זיין מיט דריי דיינים. ומני? רבי אליעזר, דתניא, רבי אליעזר אומר, בין בזמנו ובין שלא בזמנו, אין מקדשין אותו. שנאמר וקדשתם משנתך חמשים שנה שנה מאתם מקדש יום מקדש חדשים. ער האלט אז מען איז נישט מקדש גארנישט. נישט א חודש מלא, נישט א חודש חסר, קיין איינע פון די חדשים דארף מען נישט מקדש זיין. נאר וואס דארף מען יא? די מעמד ווען בית דין זעצט זיך אוועק און זיי assess ן און negotiate ן און evaluate ן די חודש צו די חודש דארף זיין א מלא אדער א חסר, די מעמד פון די חשבון דארף האבן דריי דיינים. again, so אונז האבן געהאט. אונז האבן געהאט דא דריי מהלכים אין וואס דאס מיינט. איין מהלך איז אביי. אביי זאגט אז מקודש, אז עס האט גארנישט מיט די דרייסיגסטע טאג מיט די ערשטע טאג. בית דין דארף זאגן מקודש מקודש אויף ראש חודש, און דאס דארף האבן דריי דיינים. די אנדערע צוויי מהלכים איז געווען אז בית דין ווען מ'איז מעבר א חודש, meaning ווען א חודש האט אדער 30 טעג אדער 29 טעג, איינע פון די צוויי cases גייט מען דארפן מקדש זיין די ראש חודש מארגן, איינע פון די צוויי cases. האט מען געזען איינער וואס האלט נאר נאך א מלא, נאר נאך א חסר, מען האט שוין מסביר געווען פריער פארוואס. יעצט האט מען א דריטע מהלך וואס זאגט מ'איז קיינמאל נישט מקדש א חודש, מ'איז נאר מקדש יארן, יובל, און מ'איז קיינמאל נישט מקדש א חודש. וואס יא? די חשבון, די evaluation, דאס דארף האבן דריי דיונים.